Azul fell-awen. Kif kif. Bɣiɣ kan ur d-heggaɣ ara, acu Lila tesɛa asefru n yiwen umeddakel n Murad n wacḥal iseggasen aya, bɣiɣ ad s-t-id-ɣreɣ. Umeɛna imi d-lliɣ dagi, bɣiɣ ad ɣreɣ yiwen wawal i s-ceggɛeɣ ass n ssebt iɛeddan i Murad. Nniɣ-as: Murad, a gma ɛzizen, ah, ass-a tewwet-d lmut d taqerḥant, tewwi lxir deg warraw n teqbaylit. Yugi ad yamen wul-iw d akken truḥeḍ, teǧǧiḍ-aɣ. Qqareɣ-as ahat d targit, d yir targit. Lehlak amcum ur k-izgil ara. Tqubleḍ s leḥrara, tquzmeḍ armi d taggara. Ur ngi ccek deg tujjya-inek. Ameɣnas i k-yecban ur yezmir ad yemmet. Leɛnaya n teqbaylit, taqbaylit i ɣef tennuɣeḍ akk tudert-ik, ur tezmir ad tefk fell-ak afus. Ay gma ɛzizen, lukan ad teẓreḍ ass-a axxam-ik, ur tettafeḍ ara anida ara tbeddeḍ seg wid d tid i d-iruḥen. Ulac win tezgel lmut-ik. Ala, suref-iyi. Ulac win yezgel umennuɣ-ik, kečč ay ameɣnas n tlelli deg yiseɣ. Ih, a gma n tasa, ayen tzerɛeḍ yemɣi. Ass-a, ḥulfaɣ tugdi iceggben atmaten-ik la tettnefsusi. Ẓriɣ din i telliḍ gar-aneɣ. Walaɣ azmumeg-inek yeḍwa-d fell-aneɣ. Twalaḍ a Murad a gma, ay anaẓur, ay ameɣnas ur nessin leɛfu, ay amḥaddi n tidet. Lmut-ik tbeggen-aɣ-d ass-a amennuɣ n tudert-ik d win ireṣṣan, yefka iẓuran. Ur ttagad a gma, ay ameddakel umennuɣ. Taqbaylit ad teflali, amennuɣ ur ifennu. Tamurt n Leqbayel ɣef terɣiḍ ad taf iman-is am ass-a a gma. Awah, ur temmuteḍ ara, d iḍes kan ay teṭṭseḍ, testeɛfaḍ kan. Ass-a i d-tluleḍ, tkecmeḍ deg umezruy s wureɣ, ad teddreḍ i lebda. Ruḥ di laman ay itri igenwan, ad ig Rebbi ddan yid-k iɛessasen. Yak, lmut d abrid ur nexli. Sgunfu di talwit a Murad a gma. Tura ad ɣreɣ asefru i yura Ḥmimic. Il a été inspiré par Evita, Don't Cry for Me, Argentina. Yura-t di furar 2005. Donc, Kabylie, Evita. Ne pleure pas, Kabylie. Au fond, je ne t'ai jamais quittée. Je devais laisser les choses arriver. La séparation et ce qui s'en est suivi. J'ai choisi la liberté. Essayons des choses nouvelles. J'ai vu tant de pays et ne suis pas du tout impressionnée. Toutes les promesses qui nous ont été faites ne sont qu'illusions. Ne me pleure pas, Kabylie. Je t'aime et j'espère que tu m'aimes aussi. J'ai besoin de ton amour. Après tout ce que j'ai fait, si seulement je pouvais fuir, me fuir, fuir tout ce qui me ressemblait, fuir les années passées loin de ta protection, de tes montagnes, qui m'ont tout ce temps manqué. Ne me pleure pas, Kabylie. Au fond, je ne t'ai jamais quittée. Même si je suis ailleurs, la place que tu occupes en moi est et restera la meilleure. Est-ce que j'ai trop dit ? Je n'ai rien à ajouter. La réponse a toujours été là. Tu n'as qu'à me regarder pour comprendre que tout ce que j'ai dit est vrai. Ne me pleure pas, Kabylie. Au fond, je ne t'ai jamais quittée. J'ai tenu ma promesse. Ne prends pas de distance. Ne me pleure pas, Kabylie. Je t'aime. Et j'espère que tu m'aimes aussi. Je t'aime. Et j'espère que tu n'as jamais cessé de m'aimer. Sɣur Ḥmic. Azul fell-awen. Azul fell-akent. Bonjour. Ben, dans un premier temps, je veux vous dire comment je partage votre peine. Au nom de la Société Saint-Jean-Baptiste de Montréal, vraiment nos plus sincères condoléances pour la perte de notre cher Hatim national, hein, faut le dire, national. Je l'aimais beaucoup. Je pense que c'est un sentiment qui est partagé. Vraiment, je suis de tout cœur avec vous. Je l'ai vu à l'hôpital avec son beau grand sourire. Et de me dire, faut continuer le combat, hein, faut travailler fort, puis aller jusqu'au bout. C'est un modèle pour nous tous et toutes, hein. Un modèle d'intégration. Lui, qui arrive d'un autre pays, qui arrive ici et qui lutte avec vigueur, avec amour pour la Kabylie, mais aussi pour le Québec et pour la langue française. Ça, je trouve ça vraiment incroyable. Et il continue encore de lutter parce qu'il est avec nous dans nos cœurs et dans nos pensées. Donc, tout ce que nous allons continuer à faire autour de l'indépendance, de l'autodétermination de nos peuples, les combats autour de la langue française et de l'injustice, ben, il va avoir un petit peu de lui aussi là-dedans. Parce que tout ce qu'il a fait, ça nous a aussi nourris. Alors, on va continuer avec lui. Ça fait longtemps qu'il était impliqué à la Société Saint-Jean-Baptiste de Montréal. Il a connu les anciens présidents. Et j'ai pu justement marcher à ses côtés. Il était membre de la Société Saint-Jean-Baptiste de Montréal dans la section Chénier à Saint-Eustache. Vous savez que c'est la capitale nationale des Patriotes. Depuis quelques années, ça a été déclaré par l'Assemblée nationale. Alors, encore une fois, je partage votre peine et on doit continuer à collaborer ensemble. Moi, je suis d'origine syrienne. Je le dis pas souvent parce que ça donne pas toujours, syrienne et libanaise. Ma famille est arrivée ici il y a une centaine d'années, mes grands-parents. Puis ma famille, elle s'est intégrée à la société d'accueil, un peu comme il l'a fait. Je voulais le mentionner parce que c'est important de collaborer et de travailler avec les gens qui sont ici pour la paix dans le monde. Et vous avez vraiment toute mon admiration avec tout ce qui se passe en Kabylie. J'ai eu le bonheur de rencontrer le président du gouvernement provisoire à quelques reprises, vice-président aussi quand je suis allée à Paris. Et le combat que vous menez et la façon que vous avez décidé de le mener de façon pacifique est vraiment très admiratif. Encore une fois, je veux pas prendre plus de temps que ça. La Société Saint-Jean-Baptiste, encore une fois, elle partage votre peine et je suis très heureuse de vous voir ici, réunis dans cette maison, qui est la maison Ludger-Duvernay, la maison du peuple, votre maison. Vous venez ici quand vous voulez, elle est à vous. Ben, je vous dis, continuons ensemble en pensant à lui. Merci beaucoup.